co rośnie na ciężkiej, gliniastej ziemi i w dodatku jeszcze w półcieniu, a co, żeby nie było za łatwo. Ciężka, gliniasta gleba, to mam na myśli. Akurat teraz jest po deszczu, więc ta glina wygląda tak. Dla porównania tak wygląda ziemia kompostowa, czyli struktura, do której najchętniej byśmy dążyli. Ale jak mamy glinę, to nie ma co się spinać, bo jest sporo roślin, które lubią takie warunki, na przykład paprocie. Na przykład hortensje pnące. Guzikowiec to jest świetny krzew na podmokły teren. Krwawnica pospolita będzie kwitła na takich dłuższych łodyżkach. Brunery, funkie. Tu jest prawdopodobnie to jeszcze rozesłane.